Leej twg xav laib ces hu rau kuv na, rab no kuv rab na. Nyuam qhuav coj mus yos hais zoov tib xuj los na. Rab no mas raug heev li tab sis kuv xav muab tso tawm na, vim rau qhov hais tias kuv twb muaj rab ntawm no lawm. Rab no tua ob yag kav, yam no tua qe npis, yam no tua cua, ces kuv thiaj li tsis aus rab pem lawm na. Ces yog leej twg xav tau no ces hu rau kuv na, rab ntawm no na, hu rau kuv tus xov tooj 28862348 na. Leej twg qeeb tsis tau na, leej twg xav laib ces hu ceev na. Kuv tsis khoom ua lawm ces kuv tsuas tso rab no lawm xwb, tso rab no ces dhau qhov no kuv tsis ua lawm. Ces kuv siv rab hauv no lawm xwb vim kuv ua tau rab no lab iaj kawg nkaus li lawm. Yog nej tsis yuav kuv cov ces nej tsis laib kuv cov lawm na. Kuv cov khoom ces ntshe yav tag rab no lawm na, kuv tsis ua ntxiv na.